Oke guys, kami memulakan kerja dengan kupas kabel tersebut untuk menampakkan pengalirnya. MCCB yang digunakan size 80, size kabel 25. Kemudian letak kabel lak pada pengalir yang sudah dikupas tadi. Dan kemudian crimping kabel lak tersebut dengan alat yang dipanggil nama crimping plier. Crimping kabel lak tersebut sampai benar-benar melekat dan ketat pada pengalir kabel tersebut. Kemudian tap bagian terdapat pada kabel lak dengan wire tap. Kemudian kupas lagi kabel yang lain dengan pisau ataupun alat pemotong kabel yang kamu ada. Lakukan kerja memotong dengan berhati-hati. Kemudian letak kabel lak lagi di kabel yang dikupas tadi dan crimping kabel lak tersebut dengan rapat dan ketat. Ketat. Kemudian tap bagian yang terdedah pada kabel lak dengan wire tap. Halo guys, kembali lagi bersama saya Rafizi Acoy. Mantap. Takut putus batu. Kemudian kupas lagi kabel yang lain dengan pisau ataupun alat pemotong kabel yang kamu ada. Lakukan kerja memotong dengan berhati-hati, jangan sampai kena jari Anda. Kemudian letak kabel lak lagi di kabel yang dikupas tadi dan crimping kabel lak tersebut dengan rapat dan ketat. Kemudian tap bagian yang terdedah pada kabel lak dengan wire tap. Kemudian sesudah selesai kerja memasang kabel lak, tiba masa untuk memasang kabel tersebut pada MCCB yang bersize 80 Lakukan kerja memasang kabel pada MCCB dengan berhati-hati guys. Tuh, kok isile kan nih? MCCB ini sudah longgar, kita perlu dibaikinya nanti ya. Tiba masa untuk memasang kabel pada MCCB. Untuk memasang kabel ini perlu ikut urutan warna kabel yang telah ditetapkan. Merah tuh kan? Ya. Supply-nya ada kan? Bahaya oh. Puyang. Gunakan screwdriver mengikut mata skru yang ada pada MCCB tersebut. Lakukan kerja pemasangan kabel pada MCCB ini sehingga kabel terakhir dipasang. Apa? Udah pas pak kali ini. Jam dari pas pak. Mana? Oke guys, kabel 25 mm ini terdiri daripada 3 phase, yaitu merah, kuning, biru, dan hitam. Red, yellow, blue, seperti di gambar tersebut yang tertera di kaca layar Anda. Di atas tidak masalah kan? Kabelnya nggak beda kan? Biru.
Sama squad apa enak? Oke guys, siap. Oke guys, thank you for watching. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye bye.